Shono tuna kukoneka oshino kutya onkalamwenyo ndjino tatu mwenya muyo oya nika uukwambepo. Otashi vulika omuntu ta monika nawa kolutu, ashike oshili oyena ondjino kutya omuntu oteehama pambepo. Omaudhigu itaga pu, ashike ehungomwenyo otali kwatha. Omaudhigu gogene ogo oshitopolwa shonkalamwenyo, ashike okuga sinda otashi pula omwenyo gwiitaala, omwenyo gwa hungwa, omwenyo gwa hekelekwa, omwenyo gwa nkondopalekwa oshowo ombepo ya mbilipalelwa. Uudhigu ngele tawuya ohawu tameka aluhe nomamakelo. Omuntu tamakelwa pambepo, omuntu tamakelwa palutu, omuntu tamakelwa paitaalo, omuntu tamakelwa pankalathano oshowo tamakelwa paliko. Otandi gandja iiholelwa mbi tayi landula mpa. Otashi vulika puna omuntu ena iilonga ashike iha kotha oshoka oha lala ta pondo. Omuntu ngono ota hepekwa pambepo. Otashi vulika puna omuntu ahokanwa nenge ahokana ashike kena omagano goluvalo. Omuntu ngono natango ota hepekwa. Opuna omuntu ena oonzapo dha pita nawa ashike sho ta kongo iilonga ita mono iilonga. Otashi vulika puna omuntu ha galikana kehe esiku ta kongo oompumbwe dhe, ta pula ekwatho a mone shoka ta kongo ihe ita mono sha. Omuntu ngono okuli nawa palutu ashike pamadhiladhilo oteehama. Ngele owa mono omumoye eli koondjokana ndele otati okweya kokafudho ye ihe eshi ningi shito, kambadhala wu mone ompito wu popye naye ye a vule a hokolole uudhigu we. Ngele otashi vulika mweetha wo a fudhepo omasiku ngoka eya kungoye, oshoka kapuna omvalo ihaayi ulukwa ye nompika ohayi ulukwa kooyina. Ngele owa mono omumoye eli kiilonga ndele kegumbo ihe eta kosha, yo onkalamwenyo yo ya faala yomuntu ihaa longo sha, aakwanezimo, aamwayina oshowo aapopepi nomutungo, kambadhaleni mu ninge omapekaapeko kutya eliko lye otali halakanithilwa peni, oshoka kuuyuni okwa kala ezulonkalo. Omuntu ota vulu a tumwe kezulonkalo ndele ta galukile kuuwanawa. Ngele owa mono uuvu woye itawu kandulwapo nekwatho lyokoshipangelo, siku nesiku oto tulwa komashina, kambadhala wu konge ekwatho lyuukwambepo, oshoka molweendo lwetweni lokukalamwenyo kombanda yevi itatu kondjitha ando olutu nombinzi, ihe otatu kondjitheni oombepo ndhoka kaatu weteni nomeho getweni. Uudhigu mbu wuna ngele owafa tawu sitha ohoni, oshoka ngaashi tseni unene Aafrika opuna iinima yimwe ngele toyi popi yafa hayi sitha ohoni, yo naantu sho toyi popi ngele otaye ku tala oyafa haye ku talako kutya pamwe kuli nawa momutse. Pamwe oho mono nando onyoko nenge ho asa nale ndo ho mono mondjodhi, pamwe oho lala nando oto pondwa, pamwe oho mono iinima iitilithi moondjodhi ndele oto nyengwa okwiihokololela aamwanyoko, oto nyengwa okwiihokololela aapopepi nangoye. Ino tila, inda kongeleka hoka kuna omusita ngu keekushi. Otuna oongeleka odhindji moshilongo mu, eto muhokololele uudhigu woye awuhe, oshoka aasita yamwe oyena oonkondo dhoku tidhamo oombepo dha nyata, otaya vulu okukukwatha. Ngele owiitaala mongeleka, inda kongeleka ndele toka kwathelwa kaasita mbo yena oonkondo dhoku kwathela aantu yoku tidhamo oombepo dha nyata. Ngele owiitaala miinima yopashiwambo, inda wuka konge ekwatho lyokuyogwa omupya. Ondiinekela aasita yomagongalo kapuna nando ogumwe taka tinda omuntu teya kuye temuhokololele uudhigu we ndele otemusheke nenge temunyolo. Ekwatathano lyoye na kuume koye kopaihole nenge mondjokana yoye mo wulimo ngele otali kondololwa kolwiho, kuukodhi oshowo ehepekathano lyopamadhiladhilo nolyopalutu, alikana manga inoo kambadhala wu kuthe onkatu wu lombwele nakukuhepeka kutya owa hala mu topoke naye. Tango lombwela aakuluntu yoye, eto lombwela aapopepi naye, nongele otashi vulika inda wo koveta, opo shi toya wu mulombwele otoshi ningi muli pamwe naantu mbono opo yeku yambidhidhe, oshoka ngele oweshi ningi wuli kohi yongeyo amuhe muli yaali otashi vulika mukeetelathane uupyakadhi ne mudhipagathane. Ngele owa mono omuntu eli muudhigu teya teku lombwele uudhigu we, eto mulombwele toti nagalikane, ndele teku lombwele tati egalikano ihali kwatha, ohali kwathela moompito dhimwe, ino mupatakanitha, oshoka oonkatu dhuudhigu we ndhi akatuka kudhishi. Omuntu atya ngawo umpa ekwatho ndi to vulu okumpa. Ngele otashi vulika eliferingila kaantu mba taya vulu okukwathelwa pampito mpo. Aavali, ngele otashi vulika natukambadhaleni tukaleni tuna ompito ndjino yokupopya nomaluvalo getweni, oshoka muuyuni wopaife otuna aagundjuka taya ikutha emwenyo ndele otashi vulika ya kanitha einekelo maavali yawo. Omuntu ngele okwa kwatwa kuudhigu keshiwe kutya nalombwele lye, otashi vulika natseni poompito dhimwe nande hatseni aluhe
tatu topeni okana kandje okena uudhigu, okana koye okena uudhigu ashike inoshikoneka, nenge otashi vulika weshikoneka ashike inokutha onkatu wupopye naye. Omumati goye okuna iilonga otalongo shili, ashike nangoye megumbo welimbililwa, ndele omuntu shi teya megumbo ito popi naye owamwenala. Okonima omasiku omuntu otiikutha omwenyo, nena omuntu ngele okwiikutha omwenyo oho kala nee nangoye walimbililwa. Otekuthigile uudhigu oshoka opuna omapulo wahala okugapula ndele kapuna kutya otaga yamukulwa kulye. Ngele otashi vulika tulombweleni omaluvalo getweni kutya onkalamwenyo ndji tatu ende kombanda yevi oya nika uukwambepo. Kwashilipalekeni wo omaluvalo geni kutya uuna ya tsakaneka omaudhigu ne onga aavali omwiilongekidha okupwilikina shoka yo tayeshi popi notamu vulu okuyakwatha mpoka tashi vulika. Omaluvalo, aavalwa, aantu mwavalwa mwafandje ngaye ngu tandi popi. Uuna wiiyadha wuna uudhigu ninga onkambadhala wupopye na tate goye, na meme goye nenge nomutekuli goye. Onkalo yaayeni ngele owiishi kutya ngele owuna uudhigu nande wupopye na aantu itaye kukwathele, kambadhala wuye pomuntu ngu tovulu okuhokololela uudhigu woye omanga inooninga onkatu ndjono tayi keetela wo aantu yakale yena omaipulo yo thimbo limwe aantu kayeshi wo natango kutya owuna uudhigu. Uudhigu oshinima shanika oshiponga oshoka ihawu gandja omadhidhiliko nuupu, unene ngomuntu ngele omweni ye omuntu iha popi. Uudhigu ngele owuna momutima ndele itowu popimo, kapuna ngono ha vulu okutala momutima goye afa omuprofeti. Yo naaprofeti thimbo limwe ita vulu kukuprofeta ngele inoya puye. Uudhigu otawu monikamo ngele wapopi yo aantu ya vule kukupa ekwatho. Ashike ngele owuna uudhigu, ngele owuna uupyakadhi ndele itowu popimo, kapuna ngoye eshi kutya owuna uupyakadhi. Oto kutha etokolo edhigu, eto si nuupyakadhi woye, eto yi nuudhigu woye, eto thigile natango aantu uudhigu.